Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne Suratul An'am 46 nombor múla boyan goijjílum. Boyan accíl ore age óite loi, قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة. Yar agottún boyan, قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, tuáñra moré hóbor do, ó koum moré hóbor do. Zodi cé Allaye tuáñrár húnonnanoré ledar gorí óito gelé, yáto tuáñrár dekónnanoré ledar gorí óito gelé, ar tuáñrár kolóbor maze hótom mari dedde óito gelé, Alla baáre honó ar uggúa Alla asé né honó, zibáye iínoré ar ebbar aní dibóre. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Tuñí hoór soó, aññí keéngorí ayat ókkolóre gúrai gúrai boyan gorídde, boyan gorónor baujud yó fíriyó itará añár ayat iín lonottún tará rukér, añár hotá manonottún, añár Kurán ibá lonottún tará rukér. Allah subhanahu wa taala eto dilla gorí buzíyadde, Allaye añáráre Allar kitab fúa dóraibólla, Allar maincé óilde ki iín beggún migoromodde. Tuáñrár húnoni gelé goiyó, húnon kanná fango gelé goiyó, yáto suk kana ói gelé goiyó, yáto tuáñrár kolóbor maze hótom mari dedde óito gelé yó, mui bára ar uggúa nái. Allaye hoódde mui bára ar uggúa nái. Mui yá aní di farim be. Ó báiyain ókkol, tóile hí Allaré añára bad diyadde, hí Allar kitaboré bad diyadde, añára hon kitab ókkol dóridde, onorá soón. Tarfor Allah subhanahu wa taala ki, قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, tuáñra moré hóbor do, zodi cé Allar azab tuáñrár hañsé attíkka aiyédde óito gelé, فجأة, attíkka aiyédde óito gelé, yáto am fam goríyadde aiyédde óito gelé, هل يهلك إلا القوم الظالمون. Honó hálak gorá nozaibó, illa zalem koumoré hálak gorá zaibó. Allaye azab diyadde zalem koum ókkolóre hálak goríbolla azab ókkol di faré bóle. Onorá zalem koum ín honnún, onorá ayator maze foriyadde aiccó, ere maze aró soó. Allah subhanahu wa taala, Allah ere asé, وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا. Tor Robe hoóre honó koriyare hálak nogoré, yahá tak ke koriyar maa ókkolor maze, hér maze rosul di faronor baade tarfore hálak goré re. يتلو عليهم آياتنا. Rosule aiyadde, hí koriyar maze ai, koriyar maa, ziyán de asé, doñr cóhor asé, yíanor maze aiyadde. Hí tarár fore añár ayat ókkol hoóre telawot goré, وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون. Aññí hoóre honó koriyare hálak nogorí, illa koriyar ahál ókkol zodi cé añár ayator sáte zulúm goijjé óito gelé, yíanor maze aññí ki gorí félir? Hálak gorí félir. Hétolla onorá zerókkun ayat ókkol, وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. Añár ayatoré zetará misá banai diyé, iínoré aññí dufiyadde maijjí. Allah subhanahu wa taala aró formai, يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم. Ó jin ar de insánor jamaát ókkol, ki tuáñrár hañsé, tuáñrár bútottún tuáñrár hañsé rosul no aiyé? يقصون عليكم آياتي, tuáñrár fore añár ayat boyan no goré? Sóiya, rosul ókkol, cómosto rosul ókkol aiyadde, Allar ayat ókkole ki goré re? Boyan goré re. وينذرونكم لقاء يومكم هذا. Tuáñráre í din yíanor, kailla kiyamotor moidanor maze Allah subhanahu wa taala jin ar de insán beggúnore dak maribó. Tuáñrár hañsé tuáñrár bútottún rosul no aiyé, tuáñrár fore mor ayat ókkol telawot no goré, tuáñráre din yíanor mulakator, í din yíanor maze aá foribó re, mor loge mulakat yían de mui hísab kitab gorím be, yíanot tuáñra dor no laga. قالوا شهدنا على أنفسنا. Tará ki hoibó? Cómosto jin ar de insáne añárar nofsóre añára sákki didde ói aiccé. وغرتهم الحياة الدنيا, tará duniyawi zindigiye tará dúka di félaiyé, tará kitab ibá no lo. Ayat ín loi no sole. وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Tará nizor nofsóre tará sákki dibó de ki, tará óilde kafer accíl de híyanor. Mani tará kufuri goijjé de híyanor, tará nize nize sákki dibó. Ó báiyain ókkol, aijja kitab ibá no lodde óito gele, kailla kiyamotor moidanor maze añára kufuri goijjí de, íllan gorí onorá sákki diba híyattor maze Allah subhanahu wa taala onoráre híinor waid din zanaiye jahannamot dálibou. Allah yián etolla hoó, ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Kiyólla Allah jin ar de insán kiyólla dibáre, tor Robe hoóre honó koriyare zulumor sáte, honó koriyaye zulum goijjé óito gele Allaye hálak no goré, híbar ahál dóri se gofolotor maze táke de óito gele, hítarar hañsé ayat ókkol boyan no ór óito gele, Allah subhanahu wa taala koriya yiánore ki no goríbo, hálak no goríbo. Amma Rosul ayat de boyan gorí adde giyé gorí óito gele, Rosulor boyanor zoriya tará koume no maner óito gele, zulum goijjé hí obostar maze ki goríbo re? Allaye hálak goríbo re. Den ni onorá só, وإلى مدين أخاهم شعيبا. Madiyanor torof tarár bái Cuaibore di fariyé, فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر. Ayat de koumore hoódde, tuáñra Allar ebadot goró, ahérator dinor ummid goró tuáñra. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Tuáñra zominor maze fosad gorí de gúrafira no goijjó. فكذبوه. Cuaibore misá banai di félaiyé. فأخذتهم الرجفة. Taráre uggúa zákka aiyé dóri félaiyé. فأصبحوا في دارهم جاثمين. Tará nizor gór ókkolor maze uñto uñto fori roiyé tará. وعادا وثمودا. Ad ar de Samud, قد تبين لكم في مساكنهم. Yakinan tuáñralla buli tarár gór ókkolor maze, zaga ókkolor maze tuáñrattú zahér ói giyé tarár sáte ki goijjóm hán. وزين لهم الشيطان أعمالهم. Cóitane tarár amol ókkol tará zin goijjé, Allar kitabore bad diyadde, Rosule ze kitabor torof, ze ayator torof dawot diyé, híinore bad diyadde, ze amol ókkol goijjé, iínore cóitane cúndor gorí diyé. فصدهم عن السبيل, taráre Allar rastattú rukí raikké. وكانوا مستبصرين, ítara óilde ki somoj wala manúic accíl, ai bariyó tará kitab híba no lo. Tarare mi hálak gorí félaiyum. وقارون وفرعون وهامان. Ar Karun ar de Firaun, Haman. ولقد جاءهم موسى بالبينات. Yakinan tarár hañsé Musa bayyinat loi edde aiccé, dolil ókkol loi aiccé. فاستكبروا في الأرض. Zominor maze tará borai goijjé, dam no de. وما كانوا سابقين. Tará añár age bori zai no fare. فكلا أخذنا بذنبه. Añí beggúnore dóri félaiyí. فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. Ítarar bútottún kissú maincór fore mi fattór maijjóm, zenne koume Lutor fore mi fattór maijjóm. ومنهم من أخذته الصيحة. Kissúre de asé ki zákka aiyé de dóri félaiyé, koume Samud, koume Adore. Tabe koume Cuaib héillam. Tarfore ومنهم من خسفنا به الأرض. Ar horúkkunore mi de asé zominore dóñsi adde gole félaiyum, zenne Karunore. ومنهم من أغرقنا. Ítarar bútottún kissúre mi dube maijjóm. وما كان الله ليظلمهم. Allaye honó tará zulum goijjé no, ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Lekin hítara nizor nofsore nize zulum goijjé tará. Allar ayator no manonor zoriya tará zulum goijjé, yiánolla buli mi taráre ki gorí félaiyum? Hálak gorí félaiyum. Aró uggúa Allah subhanahu wa taala, ibá óilde Suratul Ankabutor maze, aró uggúa Suratul Arafor maze, cúru abbare onorá só, كتاب أنزل إليك. Allar nobire hoódde, ai nobi, mi tuáñr torof kitab ibá nazil goijjóm beiya, فلا يكن في صدرك حرج منه. Ai Rosul, tor sinar maze kitab ibár mutaallek tui de asé cúba no goris. Tui cúbar maze no foris kitab ibár mutaallek, لتنذر به. Í kitab ibá loi mi toré dor lagaibálla di fariyum be, وذكرى للمؤمنين, mumin ókkolla buli ibá nosíyotor tour fore mi di fariyum be. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, tuáñrar Robor torofottún tuáñrar torof ziín nazil gorá giyé iínor etteba goró, onorá bála gorí fúinno. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, tuáñrar Robor torofottún tuáñrar torof ziín nazil gorá giyé iínor etteba goró onorá. ولا تتبعوا من دونه أولياء, tuáñra tuáñrar Robbare oinno woli ókkolor honíkkare etteba no goijjó tuáñra. So, Allah bare hono, Allar torfóttu kitab bare hono kitab manar náki nái, Allaye mana goijjé, yíanolla buli añára mani no faridde. قليلا ما تذكرون. Beci hom maincé tuáñra nosiyótore kobul gorór. وكم من قرية أهلكناها. Allaye hoódde domki der, Allaye hoto koriya ókkol mi hálak gorí félaiyum. فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. Añár azab ókkol tarár hañsé aiccé dé, tará raitta aiccé gúmor obostár maze, raitta yáto hítara dúijja kailula gorédde hí obostár maze tarár hañsé añár azab aiccé. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا. Ítarar da'wa, ítarar hotá ar no accíl dé zettót maze añár azab aiccé, إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Añára óile zulúm goijjí, añára zulúm goijjí Allar ayatore no maniyadde, añárare etolla azab aiccé dé. Allah subhanahu wa ta'ala añárare kitab diyadde, í kitab ibá etteba goríballa buli añárare ki hoódde, dawot der, oinno hono kitab no maniballa dawot der. Ar zodi se tuáñra no manódde óite óile mi í surotor maze dilla agor koumore hálak goijjóm, yá yó mi tuáñrare ki gorim? Hálak gorim. Allah subhanahu wa ta'ala. Aró uggwá ayator maze Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór onora, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Hámaha Kuran ibáye sobse diya mozbut rasta asé, mozbut rasta asé, híyanor torof gorí Kuran ibáye hedayot goríbo. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Ar mumin ókkolore kúckoborí dibo dé, zítara eslar amol ókkol gorér, Allaye diyére eslar amol ókkol gorér, ínolla buli beci dhoóñr ujurot asé dé, yíanor hoóre ki dibo? Bacárot dibo. Í Kuran ibáye. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Ze hoóre hedayot loiyé ekmatro tar nofsolla te hedayot loiyé dé. ومن ضل, ze Kuran ibáttu dure táikke, فإنما يضل عليها, ekmatro íte hoóre gumra ói giyói, tar nofsor uore te gumra óiye dé. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Hono fusawalaye dusurar fusa tulto no. Ó báiyain ókkol, onorare ze din ókkol manabar, íne hono tuáñrar fusa loito no, tuáñrare kissú gorí faitto no tuáñrare. Ó báiyain ókkol, tará les dóriyadde debálla fakka uddé, hítara tuáñr fusa loibo, añára beggúne zimmadari loi, honikka zimmadari loito no. Ó báiyain ókkol, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Añí honíkkare azab no di, rosul di faranor baade yé añí azab di de. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها. Zettót maze añí honó koriyare hálak goríballa sai, añí ki gorí? Hítara bútore ziín tuangor manúic ókkol asé, añí híinore hókum gorí. ففسقوا فيها, tará hér maze fásiki gorá cúru ói. Mani añár hotá no mane. Añí ziínor hókum goijjí hotá híin no mane. فحق عليها القول, í koriya yíanor fore koul sabit ói zagói, فدمرناها تدميرا. Añí ki gorí? Forottún curmar gorí dibili, hálak gorí dibili. Ó báiyain ókkol, aijja yó báiyain ókkol, Allar Kuran ibá onorar samne foóñser. Onora zodi no manódde óito gele, onorar fore dhoóñr dhoóñr azab ókkol aibó. Ibá kar Kuran? Añár hotá no mainno, onora nize húde talac goró Kuranor maze. Allah ibá ki Allar Kuran? Onora manódde óito gele ibár bútore Allaye ki hoódde? Hál iín asé né nái? Onora añár torjumá fúinno, honó osubida nái. Lekin Allah subhanahu wa taala ibár dóre beci koum ókkolore hálak gorí félaiyé. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Mi koto koriya ókkol hálak gorí félaiyum, koto kornor manúic ókkol, koto zomanar manúic ókkol mi hálak gorí félaiyum. Nuhur baade tor Robe híbar bondar gunáh ókkolor sáte hóbor rakonor maze, dekonor maze tor Robe kafi. Hone lor, hone no lor, ínore beggúnore sai asé báiyain ókkol. Añára zodi no loidde óito gele, í mosibot báiyain ókkol ehón din dekír, yáttu ibár dhoóñr dhoóñr mosibotor entezar goró onora. Allah subhanahu, ibá Suratul Israr maze, aró ayator maze, Suratul Israr maze ki hoór? وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. Eén honó koriya nái, illa añí kiyamotor age age koriya híyanore hálak gorí félaiyum, yáto híinore beci sókto torin azab diyum. Añár kitab iín dara no maner, iínore añí kiyamotor age age hálak gorí félaiyum, yáto sókto azab diyum. Onora idda tuan ókkol ziín aiyér, ziín dhoóñr dhoóñr buzal ókkol aiyér, ó báiyain ókkol, iín beggún Allar hotá no maner de, yíanor dóri Allar torofottún ki aiyér de, azab aiyér de báiyain ókkol. كان ذلك في الكتاب مسطورا. Yían kitabor maze lekíto bábe asé. milla hálak gorí feliyum ehón. Aró uggwá ayator maze Allah, ei Suratul Isra maze, aró uggwá ayator maze, Suratul Ra'd maze Allah ki hoór, "لو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى." Zodi se Kuran ibá loi pahár ókkolore sair gorai diya zeto, yáto zominor mosabare tai gorí diya zeto. Mani Kuran ibá foille gura pahár ókkol beggún zeto goi. Yáto Kuran ibá foille moto ek zagattú ar ek zagar maze, zominor mosafa tai gorí diya zeto óito geleyo, أو كلم به الموتى, ibá loi zodi se murda ókkole hotá hoó zeto, toi tará iman no ainto. Na, na, itará ze dolil ókkol mager, iínor maze somosto iín beggún zodi se Allaye goitto, itará iman no ainto. بل لله الأمر جميعا. Balke somosto ham beggún kar? Allar. Iín óilde Allaye gorí farer. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. Ki mumin ókkol aijjó azi na ummid no? Allaye saito mani beggúnore hedayet gorí faitto. Ó báiyain ókkol, aijjó onorar samne Kuran ibá pec gorí, Kuran ibá kissúkkon manúic ókkol fúinle moton, iín to Allar Kuran, añáre keéngorí, zibáye añáre banaiyé, añáre hábar, somosto program beggún híbar, hé, híbaye añára saladde, ze honó mosibot fori híbar torof, honó zagar maze honó ekkán óile híba bar ar honókka nái. Ibár Kuran fúnibar añára no maintam héngori edde bout manúic ókkole Kuran ibálla ki ói zagói? Kuran ibár fisé fori edde Kuran ibár tadabburor maze fore. Kuran ibáye zeén hoó héen sole. Ar horókkun maincé Kuran ibá fúnibare kene ite banawati goredde, kene ite kafer, ke tar mazhabor mutabek no de hétolla tarha tarha gali guluc ókkol laiyér. Bout dellan fasi hotá ókkol hé hotár maze aiyér, kiyá tar mazhab loi. Ibár maze dac dac ki foredde, tir foredde híyanolla. Ete bodara di añára asóli musolman hoódde boi asé. Aijjó Kuranor zoriya ei hotá buzit faredde, iín no nokoli musolman ókkol. Ó báiyain ókkol, ítara mumin ókkole saádde ki, ítarare zeéne fare héene, í ayat ókkol dekái dekái mumin banon. Allaye hoito saádde mumin ókkolottún aijjó azi na ummid no, Allaye saito beggúnore hedayet gorí faitto. Lekin Allaye saádde, hál tui ki Allaré muhábbot gorot, nahi muhábbot no gorot, hotá yiáne saádde. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم. Hámica hore kafer ókkolore foóñsat tákibo. Tará din gorér inor maze, Allar hotá no manedde yiánor maze, mosibot ókkol foóñsat tákibo. Kene taral, kene tuan, kene pani ban, kene eto dilla. Ín kaferore foóñsibar hámica, hámica foóñsat tákibo. Yáto hítarar góror, dahor, decor koribor maze foóñsat tákibo. Yahá tak ki Allar wada aiyér foijjonto. Ó báiyain ókkol, ehón añárar dec ókkolor maze mosibot ókkol aiyér. Tamam musolman mamalekor maze ze mosibot ókkol aiyér, inor zoriya onora añára buzí loi, hál ki ín sóhi musolman no re híyanor. Ín Allar kitabore no manedde híyanolla Allah subhanahu wa taala tarha tarha mosaib ókkol foóñsat de. Ó báiyain ókkol, Allar hotá honódin misá no óibo, lekin añára misá óiyum be. Allaye hoódde ki, ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. Hámaha kafer ókkol zetará kufuri gorér, inor hañsé tará din gorér, inor maze mosibot ókkol foóñsat tákibo, taral ókkol foóñsat tákibo, mosibot ókkol foóñsat tákibo, yáto hítarar góror koribor maze foóñsat tákibo, yahá tak ki Allaye ziyán wada goijjé, yián aiyér foijjonto, kiyamot foijjonto yián goráte tákibo. إن الله لا يخلف الميعاد. Hámaha Allaye óilde wada ókkolore hétaf no goré. Báiyain ókkol, ayat inore barbar takrar gorí edde boyan gorónor woja ki? Táke Allar dor manúic ókkolor dilor maze foida óiyatte. Allar kitab ibá loibolla. Ó báiyain ókkol, zinor waid ókkol zaniyóre aijjó añára kitabor maze hín no zanonor karone Allar kitabottú dur ói fakkér. Allar kitab fore bad di manúicor kitabore bukot loiyí. Zinore maincé sóhi hoilé sóhi ói, maincé golot hoilé golot ói zagói. Ó báiyain ókkol, kitab hín manibare nuksan ibare wallahi honódin kissú no óibo. Nuksan ibare kissú no óibo, faida no óibo. Ó báiyain ókkol, íne zodi se Allar nobiye nize hoódde, "إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا." Mi tuáñrallai nafa nuksanor malek no. Mor nofsolla fura mui dase, "إني لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا." Mon nofsólla húra mi nafa nuksanor malik no, nobi húra hoódde. Ó báin ókkol, nafa nuksanor somosto malik óilde íba hon? Allah. Híbar hotá no mane de óito gele, híyottor mazé híbar bonda óibar yó, híyottor mazé Allaye diba kanun baniye, kanunor tahátor mazé hámaha aiyér de híinore ki dibo? Azab dibo hámaha. Allar wada iín. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allaye zi neemot ókkolor wada ókkol diye, iín Kuran ibá loiyé de hí neemot ókkolor hásil goríbolla añára beggúnore toufik douk. Ar zi waid ókkol daniye Allaye í mosibot iínottún Kuran ibá loiyé de mosibot iínore uddár goríbolla toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.